See Padoski. See. Ah, guys, how far now? Patoski, how far too? Ah, guys, na my son be this o. Him name na Henry, AKA Junior Patoski. Paroski! Paroski! Papa Paroski! How many times did I call you? Why you dey call my name like say I faint? See, abeg o. I don't want police wahala o. When did you born pikin that you are saying this boy is your son? Patoski, if you go kidnap people's children, say your plan na to hide am for our house, you go collect ransom for your parents. We no agree. No even reason am. E no work. Instead, make una ask questions. Una go begin dey jump like antelope. Okay, answer this simple question. When did you born pikin? When? Where? How? Guys, you see, this pikin no be my son for real. But e bin get one racket wey I wan use the boy for. I talk am. Racket? I talk am. Hey! Patoski, which racket you wan use people children do? Una know say next week na Father's Day, and e bin get one NGO like that wey talk say e wan empower single fathers like me with 500K. Na here I rush go my aunty place, go borrow this pikin say make I use am apply for the 500K. Oh, wow. That one is a good idea o. Huh, revelation. So now, it's not only single mothers that they are empowering. They have started to remember fathers too. Because every time it's mothers, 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 mothers. Na the reason wey I come meet una be that na. Say make I come update una if una dey interested, so that I go send address to una, so that una sef go go apply for the 500K. Henry, Henry. Yes, Daddy. He say that. That's my son. Future Patoski. The boy don collect training die. You notice say he resemble me. That's my son. Henry, make we begin dey go. See, pick your call now. Why this one put phone now? Pick call now. Ah, why she no dey pick call? Who are you trying to call, Uduma? Hello? Hello, I say my ex-girlfriend and baby mama. How are you? Na who be this? I say you no fit still recognize my voice. Even though say you don tey when I call you. Na me na. If you no tell me who you be, I go end this call o. Okay, okay, no vex. My name na Oduma. Oduma dey call you. Oduma? Na which kind breeze blow today na? Wey make you dial my number? No vex, my darling ex-girlfriend and baby mama. I be dey busy well well this while. Busy for over 7 years. Are you busy pass federal government? Actually, I dey call you because of my son. That is our son, Zeno. I don ready to take responsibility. I wan accept responsibility now. Now I'm ready. So I wan make you bring her come Lagos tomorrow morning. See, Oduma, that thing wey you dey drink, wey make you call my number, abeg stop am. Because e no go good for your health at all, at all. Ah, ah. I no drink anything. Na my clear eye take dey call you. No be you carry Zeno come Lagos say I give you belle, na my pikin be this 7 years ago. Even Akpa was there as a witness. Everybody hear about am. I say bring her come now. Bring her come Lagos tomorrow. That one na 7 years ago now. Eh? You bring the boy come give me, say you no be him papa, say you no wan see am again. True? Wetin you wan make I do? No vex, na mistake. That one na mistake, no vex. I wan make you bring her come Lagos tomorrow. Sorry to disappoint you. Me and my son, Zeno, we don move on. Without you. And for your information, Zeno no dey this country again. And no ever for for your full life call this number again. If you no wan see craze, foolish man. I say, yes? Hey, Akpan, can you imagine Ese, Mama Zino dey tell me say my son Zino no dey this country again? I go sue that girl and her family. I must get my pikin back. What kind of nonsense is that? Eruma, you know you don't have shame. One single small shame like this, you don't have at all, at all. When God was sharing shame like this, you were busy playing Ludo. You were playing Ludo. Wetin I wan call me now? You have not called that Ese and your son for over 7 years now. You have not spoken to them. Ordinary call. You left them in Delta there. You did not bother about them for over 7 years. Now that you hear that they want to start giving money to single father, 500,000 empowerment, you want to now start forming father of the year. Akpan dey there dey talk rubbish o. You no go think of how you wan take meander go find your own pikin make you fit collect this 500K. You know wetin this 500K fit do for our life like this? Man, you are right o. 500,000 is not small money. Na block money na. Sure. 500. Alpha, that girl wey be talk say e get belle for you 3 years ago, how far with that belle? That one. I told her that I was not ready to be a father now, and that she can go and do whatever she like with the belle. So I don't know. So wetin she come tell you later say happen to the belle? I did not know now. Me, I didn't bother to ask her now. What's my own? Why? Which one is why, Oruma? See, Akpan, we need to go find her. Make we dey go her place. To go and do what? To go and play Ludo and 10-10. Since you no know wetin we dey go there go do. We suppose go, as we dey go there, we go find am and know whether you get pikin with am. With that one now, you fit carry the pikin take go collect this 500,000 empowerment for single fathers. Ah! You have brain. We need to dey check our list of girls wey we don give belle by mistake in the past. You have brain. Make we go dey go find children. You are right. You are right. Any one one fit enter. You are right. Dey front, dey front, dey front. Ha. Dey front, dey front. Work like a single father o. 500K. Yes. Wetin you dey do? I am knocking gate now. I say you dey knock gate. Knock gate intelligently. But this one is intelligent. Is that how they? You know, intelligent. Baby. Akpan. Oduma. How far now? Did you guys miss your way or something? No, we did not miss our way. It's Oduma that said that I should come and ask you something. Come and do what now? Oduma, oya, ask her. Which of you Oduma ask her? Na your matter. Open mouth talk. No dey do like mumu. No fall my hand, abeg. Ah. You guys should answer me. I don't have time for all this your nonsense. I was busy inside. Okay. Actually, like Oduma will say, it's Oduma that say that I should come and ask you about that matter that you told me 3 years ago. Shey you remember? What was that? You remember that 3 years ago, you told me that you were pregnant for me. So I said, let me come and see the child and take responsibility as the father of the child. Actually, I would like make Akpan carry the pikin. Make he take care of am as a single father, while I give motherly support. Chai! Stella, you have suffered. So you actually thought I was pregnant for you? Which one is actually? Did you not tell me like that, that you are pregnant for me? You told me like that now. I wasn't. I'm not that stupid. I told you that just because I needed a plan to get money from you, since you cannot give me a kobo willingly. See Yahoo girl o. So na scam you be wan scam am? Yes. You see am? Later una go dey shout, "Men are scum, men are scum." Do forehead like Korope gearbox. Please, you guys should come and go before I release my dogs on you. Dogs? You have dog? Eh, now. Four giant dogs. Scooby. Oduma, she say. Bulldozer. Oduma. Oduma. Oduma, how far? Did Sister Bridget agree? For where? She no gree o. She say she no wan make we carry her nephew go dey do begging for Lagos again. So how far with landlord wey you go see, how e go? Yeah, Oduma. He wanted to stone me o. He nearly break my head. I even told him that, "Okay, landlord, can you just pretend to be our father so that we will pretend to be your children and collect the money?" He did not agree o. What is? Akpan, this thing wey you just talk now, just hit me with one brand new idea. Which idea is that? Follow my lead. Na who be that? Hello. Hello, my son. How are you? Fine, sir. Abeg, I want to ask. Na here be the NGO wey dey empower single fathers? Yes, sir. Very correct. Actually, me and my son here, we come apply for the NGO empowerment for single fathers. Wait, sir. Are you telling me this guy here is your son? Are you not seeing him? He's my son. Forget say he get big body, he fat o. He's just 21 years old. Na small pikin. Ewe, football age? Na e real age, not football. He's not a footballer. Forget the canvas. It is hard to believe you people. He's not around, you know. He's my father. And he's a single father. Because he's the one that has been taking care of me alone since my mother left. I've suffered. Yes. Interesting. Which one is interesting? Hello, sir. Abeg, make una step aside a little bit, make I attend to some other people. Hello, sir. Hello. My name na Patoski. Me and my pikin here go like to come register for empowerment program. I be single father, and na my pikin be this, Henry, AKA Patoski Junior. You are welcome. You can go inside. Thank you very much. Go where? Go where? You no see us for here, Patoski? No, you want double cross us. You want broma leave us. You no see us? See, Patoski, behave yourself. Sir, with all undue respect, we came before him. How can you let him go inside? So that they will now say that the money has finished, oh, they have given him money. See, we have to go before him because we came before him. That is how we should do this thing. Wait, please, I am not convinced about you two yet. Who care whether you dey convinced? Na your papa money dem want to pay us. Your pocket, all this kind gate man wey dey work pass oga. Guys, I come here on my own. I no follow una come. So make una leave me. Make I go inside jeje, eh? Patoski, if you step an inch, I go flog two of una. I'll whip una. You first us reach here. No, you want first us go collect money. You first us reach here. See, Patoski, you know me, oh. You know me. I will scatter everything now. I will tell everybody that this boy is not your son. That you went to borrow this boy. Okay, what about that one? What about that one? I will say you went to rent this boy. What do you want to do? Wait, please, all of you all are no longer interested to enter inside here again. Oh, Patoski, which kind of be this now? No be wetin we plan be this now. Junior, Junior, cool down, cool down. Eh? I will sort things out. Eh? So which things out? Patoski, wait. Are you sure this one is a small boy or an ancestor? Small boy, kill your mouth there. I fit still collect some years for me sef. Na Patoski Junior be that. Na una don see so, eh? So the ancestor you carry come, wan come take dagbo everybody. No be the same thing two of una come do. Which one the same thing two of us come do? Make we go. Go where? Junior, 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 we go where? Go where? We came before you. We were We go first finish there. Go inside. If we go, Let us go and collect the money. Show you say I go get oga. Let us first of all. No dey worry you. See. No dey worry you. Oga, Oga, calm down. Oga, calm down. Oga, calm down. Let us first of all go and collect our money first. Abi Oduma, make una subscribe to WAP TV channel so that you will see all our episodes, old and new ones. Even the ones that we never shoot, you go see them there.